Hey, kudala ndayishumayela ke lena, guys, but kaloku kule internet kugcwele nezazimenqa zingekho fast. Indalo laa genge yayihlala phaa eback eklasini ye-history nje, kodwa uyazazi umntu uthatha kade nezi zimenqe zisakhulayo ke ze-life orientation. Ayo subject yamanyani mos laa nonsense, kuhanjiswa nje ixesha phaa. Come on, guys, awunothi ubhoste ngofumana i-distinction kwi-LO. Yayiyi-free period mos laa nto thina ngosasisafunda. But ke asikho lapho namhlanje, guys. Mna xa ndipowusta into, ngasuke uyazi uba I said what I said. Ondimameleyo uzayiva ngale ndlela bendiyiminisha ngayo. Into yoba ke wena ube sisimenqe se-male feminist esisenza woku ububhanxa kule internet, ufike uthathe le nto ndiyithethayo, uyi-analyze, uyitwiste to fit whatever the fuck narrative oyiphushayo ngaloo mini leyo, andiphenduli nobo bhanxa kwezo comments. Ndihlaba ublock, ndimove on. Rhasa konwaba phi ifondini zezi zimenqe zabantu uhleli nje zikhangela ireason yoba offended. That's why ndingathi ndiyandiyithanda le nto ye-stand up comedy nje, because kaloku phaa kuya umntu oyaziyo uba kwenzeka ntoni kwi-comedy show. Izimenqe zona ke ezi mazihlale endlini zibukele i-omnibus. Nangoku nge-3rd kaNovemba sabe siseGugs, intsini engingqini phaa kwaPisto e-NY 112. Itikiti yi-R80 kwi-web tickets. Uzungalithengi ke, uzafika iyi-R100 ngalaa mini egeyithini. Ingabi ngathi uqhathiwe simenqendini. Siba yi-5 ke phaa. Uba uyabawela ukuya but awuthandi mna, zikhona noko ii-options: ngu-Aline, nguKhanyisa, ilangungunyana, uSiqhazolo, laa doshana inalaa mpandla kaJoshua Doore. Ndiyabona uba ngu-uncle in the comedy business, unyana lo kaVuyo Mvoko, laa ntatheli yake yabhathula live etivini fondini. Ndathi eyini uBravo bemenza imurhu yasekwelerha. But ke asikho lapho namhlanje, guys. Ukhona noMira phaa fondini, yonye igxadi yelo over 30, ayomileage fondini, zezaa bhasi zaseStock Road. Ngumother of four kaloku lo wafondini. Akungoku kwathiwa yena uzenzile izinto, andinamona. But ke wethu, guys, kusemhlabeni apha maniyazi ngubani lo wena yedwa uzawude abe perfect? Andikho perfect mna kuqala kule ndawo ndihleli kuyo, but sonke funeka sithandiwe nee-mistakes zethu.